رانا معاك غادي رانا معاك زين كل خير عايش اليوم مع بعض والله راني معاك اللي غايب يزعم عليك السلام عليكم. تمام. Il y a juste et essayer de croiser toute l'Unisie. Non, pas de rire, pas de rire. Tu m'as dit que tu as été fait. Non, c'est pas le créa. C'est le chmoul, tu l'as vu, ma chmoul, ils sont sur internet. Et de Stourouna. Exactement. Toutes tendances confondues pour donner un souffle nouveau au Hirak. Exactement. Là, ce qu'on va essayer de faire. Non pas être le porte-parole, mais le guider et l'accompagner jusqu'au. Là, ce qu'on va essayer, on va essayer de faire un premier séminaire. Un premier séminaire, ce sera la semaine prochaine. Le séminaire, il y aura des la place parisienne, il y aura des gens d'Allemagne, il y aura des gens de Belgique, d'Italie, etc. Et en Algérie, ils sont au courant. En Algérie, ils sont au courant de ça. Et l'objectif, c'est d'organiser un rassemblement de l'Irak européen c'est pas facile, mais c'est réalisable. On y travaille depuis 3 mois. Il y a beaucoup d'acteurs en Algérie, très petits, mais qui sont en train de se passer à la libération. L'objectif, c'est que vous avez mentionné c'est à peu près ce que tu as dit. Essayer de réunir tout le monde, croiser les idées, les croiser, trouver un consensus. Exactement. C'est une première étape. À d'autres étapes que vous allez faire, etc. On essaie d'aller dans la même direction. Avec plaisir. Merci. Bon, allez. Ok. À la prochaine.
يعني رايحين من 5 جويي بلاص لا ريبوبليك باريس، العاصمة الفرنسية التي لم تخرج من الجزائر أبدا سياسيا، خرجت عسكريا، لكن النظام الجزائري وجد سندا في هذه العاصمة، لذلك ارتأينا أن نكون هنا لنرسل بشحنة إيجابية لشباب العراق ونقول لهم بلي رانا معكم ومدنيا مش عسكرية إن شاء الله. بارك الله فيك. حبيبي. Gérant là-bas, depuis là-bas. Non, je suis toujours. J'ai pris un service. Les achats et tout, mais je suis plus gérant. كان خلوني gérant 10 ans, mais pour l'instant, on va dire. غاني واحد كيفك غاني؟ والله مشكور احنا معك اليوم. صح غاني. السلام عليكم خويا واش راك؟ صافا لاباس؟ الله يحفظك. معك يا خير. هبط شويه دراتو باش يفيلمي. الخروف باش تبعث لي الخروف. انت في باريس وانا عند زين والله نروح حتى تصويره معليش انا تفضل موفي. لا لا عايش انا وياه أمير عايشك عايشك.
هادي الله يكون لاباس خويا الحمد لله صحة الغاية مساء لجميع الأطباء والجزائر كافين الاستغلال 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 لجميع على قبل والجزائر تبدي الاستقلال لجميع على قبل والجزائر تبدي الاستقلال لجميع على قبل والجزائر تبدي الاستقلال لجميع والجزائر تبدي الاستقلال تبدي الاستقلال تبدي الاستقلال تبدي الاستقلال دولوي دولوي يا دولوي الاستقلال ادعينا يا الحاجة قولي يولا نحو الراس الخنجة قولي يولا ادعينا يا الحاجة قولي يولا نحو الراس الخنجة قولي يولا ادعينا يا الحاجة قولي يولا نحو الراس الخنجة ادعينا يا الحاجة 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 ما جيناش نحتفلوا اوليولا جينا باش نرحلوا ما جيناش نحتفلوا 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 ما جيناش نحتفلوا جينا باش نرحلوا ما جيناش نحتفلوا